अतोप मरोइब पाव मोइना सुगुनुदा हौजिकसु कुकी मिलिटेंट्स अकन ममौन खुनगाकपसिंग खुद थोकनरि हाइरि ngasi numida waram phongkiba tongan tongan ba manipuri siphongsinga masum thokiba thodo thoksingdagi maroibi I pausing myamna thamjagi ahanbada kangla pawdagi lokusaraga manipurgi khulai paibising amatu oina punsinduna lalasi thengnanaba wakhalonsing puthokpiu folks manipurda leiba khulai paiba groupsing amatu oina punsinduna hauzik thokliba lalasi thengnanaba anobu wakhalonsing puthokpiu haina Federation of Civil Society Organization Folks Manipurgi President T.S. Manihana appeal tokre Manipur hauzik thokliba irang siga mari leinana ngasi kakwa boroi makhongda leiba Manipur Women's Federation MWF ki office ta pangthokpa pawgi mifam amada wafam asi phongtokladuna Manihana hai tha khara lal lepluraba matung kuki khulai paibisingna drone amadi range missile sizinaduna mitay miyamgi mathakta nauna landarakle masina maram oiraga Koutruk amadi moirangda miyoi amamam thawai mangkhre Manipur ki oirakliba phibam asi yenglaga Manipur lainga ki security advisor amasum Manipur police ki DGP makhoi ki phamdagi lauthokadabani loinana India ki saruk ama oiriba Manipur landaraklibasi defense minister na haksina lauduna military crackdown amasa tharaga Manipur kangadabani amaromna kokizau ki MLA tara kaitokraga lehoriba MLA yangkhaina Manipur Kanabagi damak resign toba yauna sabsaba phirep ama lauraga center akanba pressure pigadabani Manipur kaningba CSO sing amatu oina pullaga thabak tawnaba apunbagi mifam ama folks na mapung oiba thaudang lauraga athubada pangthoknaba honaragani hairiba mifam asida CSO khudimangna saruk yaminasi mifam asida laktaba CSO singdi Manipur gi interest thabak tawningdabani haina laukthokani masiga loinana aikoigi arm group sing amatu oina pullaga lalasi thengnabiyo Koki singna lal kaptringeda makoibu khudum jananaba anobu wakhalun sing puthokpiu haina Manihana makhatana appeal tawki atopa pawmna laikhidrabi surbalagi masa anida tha khudingi educational financial support piragani imatras Koutruk ta kuki militant singna drone sizinaduna sadakhiba bomgi attack ta Laikhidrabi ngangbam surbalagi lehauribi masa anida tha khudingi educational financial support oina lupa lising manga sahi ama supna piragani haina egalitarians Manipur of the all crafts imatras na lathokhi bagal loina saliba thasigi educational financial support khusanakhre Laikhidrabi ngangbam surbalagi masa nupa ngangbam mahesta sahi ama supna pigadaba educational financial support Tha amagi senpamasi masada kusinaki amati masanu pingangbam Rojiagi oina sahi anisu na pigadaba financial support asi tha sigi oina ma ki apokpi ki account transfer torakre hari imatras ki S3 member amana laikhidrabi surbalagi imungda trust asina hakthengna satuna yengsilaba matungda lehoriba masa ani asida educational support pina buware pasilawani masanu pa mahesh ki oina educational support asi sahi ama pigani duga Sanupigi Rojiagi oina sahi ani subna educational support pigadari Tras asina lalgi setting phanglaba mahiroi punakuntraga mangada educational financial support kusinakre mahiroi amada tha amagi lupa lising ahumdagi lising manga phabo financial support pibani loinana Rojiana hospital layengbada sangba sanpham sing adugi mating oinasu lupa lising kuntras asigi makerigi mating panglam khiari atopa pawmana Manipur thugai na honariba kuki MLA tara hauzik phawa karigi phadribano yom Manipur hauzik paliba BJP lenga sigi maramda kanaguma organization lanai miwemadi media person singna wangang madigi FIR panduna phaba punbagi thabuk sathari Manipur thugai na honariba kuki terrorist sing bulu sing liba amadi Manipur thugai na honariba kuki gi MLA tara hauzik phawa karigi phadribano haina Youth of Manipur yom gi chairman Sintangamba Laurembam Nangasi Manipur Press Kapta Pangtokpa Paumising Unaba Mana Fongtokre Sintangamba Laurembam Namakatara Duna Mitai Haiba Purpasi Mutanaba Central Force na Kuki Terrorist the Advance Oiva Technologies in P with the Natana Training Power Piri Central Force na Pari Bukulai Sing Mitai Kulngakwa Singda Shinabiro Natragana Central Force Mana Ladiba Mapam Singdiki Mapan Tokpiragano Housing Manipur Nomonogi Mishimina Topaletri Housing Lengak Padiba ruling amadi opposition party animak punsinaduna housing oirakliba Manipur gi phibam asigi matangna athubada statement ama thokadabani karigum statement ama thoktrabada Youth of Manipur na Manipur miyam ga kusamnaraga akan makhongjang ama sangsilagani hairi
Atopa paumana kokomigi public emergency na khoirambal kaithel yauna kaithel punamak khuntak lansikre Manipura thokliba Manipura hauzik thoklibi sahi ama makai faraglaba irang asida Koutruk da drone bombing sa tawrakraba matung ngarang moirang AC ki manungsanba missile projectile humfu kablakpa madi moirang da missile projectile ama kablakpada arang phamphamba ahalama panduna leikidraba matung da kuki narco terrorisna leptana landarakuna maramoiraga Manipura khundariba mitei miyamgi punsi asi Shigani sangani khangdaba mong ama lakpadagi lenga na ngak sian mangamdrabanina isa isa na punsi kanjanaba kokomi na ngarang public emergency lakthokibadagi Imphal gi khorambal kaithel yauna dukan sing thonglo nakre amadi Bishnupur district tuan asoba kaithel sing kanakidre dukan sing thonglo nakre district asigi asoba kaithel sing Nambol Oinam Bishnupur ningthokong Moirang lamkhai Moirang kombina sing kaithel sing kanakidre kaithel sangba miyoi sing natana kaithel phamnakidi Kaithel sing asida leiba dukan sing thonglo nakhi lanai miyoi sing na lanai gi thabak chana natana lambi da passenger gari sing su sena khidre kaithel amasum tidem lambi khuntak lan sikre amaram district asida leiriba mahiroi sing khudimaksu school kana khidre kokomi gi matam kaktaba public emergency lakthokiba asina maram oiraga Imphal gi khorambal kaithel yauna mapam khudimak dukan hangna daba amadi lambi da mi chana dabadagi khuntak lan siba ka pangkhnare Amaramda Manipur Lengak Education Department ngasi school sing thonglo na bakhangan kibadagi mahiroi sing school sing satna khidre hainsu pausida makhata na pali atopa pawmana pubu thangma ngamdaba senkhai torakpadagi councillor mapan resign tona bu warep lokre tungan belup sing na pubu thangma ngamdaba senkhai torakpadagi Wangjing Lamjing Municipal Council gi councillor mapan mak pham thadok saragi haibigi warep lokre Ngasi pham thadok na ba warep laukraba Wangjing Lamjing Municipal Council gi councillor sing adudi ward number 1 gi councillor Laisram Sanjit ward number 2 gi Sagol Sem Santi ward number 3 gi Yumnam Ibopisak ward number 4 gi Thoksom Amitabh ward number 5 gi Narengbam Binoy ward number 6 gi Haikruzam Gaurango ward number 7 gi Pesimayum Roni ward number 8 gi M Nanisori amasung ward number 9 gi Takhelambam Noreni Pham thadokraba councillor mapanasina puna khuyek piduna thadorakpa sirolamada haidibadi Wangjing Lamding Municipal Council gi ngasi phamkiba emergency executive meeting amada puna khana nainaraba matungda pham thadokna bigi warep asi lobani hauji awana tariba kham thengna wanaraba matamasida councillor singda pubu thangma ngamloidaba senkhai torakpada maramoiraga municipality asidagi amatu oina pham thadoksaragi haibigi warep asi lobani Lamdam asigi awana gi matamda angamba mateng pangba yabasu pangjakre mara asida pubu thangma ngamloidaba senkhai thumkhai asina mara moiraga councillor singna warep asi lobani haidenisu pausida makhatana phongdorakli Makasa tharak poina panam pausi gi topama roiba pawmna rolling MLA singi mi pham pangthokre Manipura hauji oirakliba phibam asigi matangna sabsaba lenga ki phirep ama launaba minister nongthoma berena share loduna ngasi numidang wairam CM secretary athubagi ruling MLA singoiba closed door mifam ama pangthokre hari mifam asinga sinungtil pung manga tabadagi pangthokpa hokibani mifam asida sabsaba warep ama lauraba matungda minister na governor Lakshman Prasad Acharya ga su unaraba yai hari Close door oibana mi phamaduna rolling MLA kaya sarugyabagi habadi hausimaki oina sapsana khangmamdri adumaina ma ayamba MLA minister sing sarugyakibagi pawlaidi thasigi amada koki militant sing drone bombing sathaduna misi mina thon khraba matung ngarang moirang da koki militant sing missile attack sathraktuna misi mina tholakpadi state asigi law and order gi phibamda hena suksilakli bamadi miyam gi pendaba sing hengalakpa sigum phibam asi lakpadi lainga ki oiba sapsaba phireb ama launaba mifamasi pangthokpo oiramgani haina thajanari loinana Huksta phangma maruiba paw moina Chief Minister resignation tawbagi wafam leite loinana Manipura PR lakpagi wafam leiteri aduga Chief Minister Governor ngasi unar loiraba matungda amuk hana hayeng ayuki pung 13 muk taba matamda Chief Minister ga Governor ga amuk hana unaba yari miyam puna noba update ngaminasi atopa paw mana koki militant sing thengna na sabsaba thabak lokhale Manipur Police State Force na law and order ngakpada sejinari ba nongmai sing laukrabadi State Force ti kari sejinagani IG Zenta Koki militant sing na makata na drone attack sa tarakpa thingna ba anti-drone gun thambaga loinana state ki oina su anti-drone gun laina ba khonari Koki militant sing gi drone bombing adugi matang na Delhi gi expert sing yauna gingseli
मथौ तारबदि सेंट्रल एजेंसी दा केस ट्रांसफर तौगनी हाइना मणिपुर पुलिस की आईजी एडमिनिस्ट्रेशन के जेंतना फोंदोखरे बाबूपराद लेबा पुलिस हेडक्वार्टर ngasi पाउमिसिंग उनबा मथकी वाफम asi IGP के जेंतना फोंदोकलदुना महान हाय ममांग सही की मे अहुमरी की मणिपुर थोकलिबा लान असिदा हौकिबा नुमित खरने सिदा अनौबा ललोंग अमदा लाक्ली था सिगे मद कुकी मिलिटेंट सिंग ड्रोन सिजनदुना बॉम थादरकदा नुपी अमा लेखिदे दुगा स्टेट फोर्स यावना मियोय खरा असु अपनाखि मसिगी मतुंग ngarang सेप्टेम्बर 3 मोइरांगी सेंद्रा रोड लेबा ओइना खुइरु लेकाय कुकी मिलिटेंट सिंग लॉन्ग रेंज रॉकेट कापसिलक्तुना अहल अमा सिरगा मियोय मंगान असु अपन नंखि थाउदो असिगी मतंग बिष्णुपुर की एसपी न लुसिंग सिक्योरिटी फोर्स की अपुन टीम अमना थाउदो थोफम द संगसिन बदगी मखा ताबे एटेक सथरक थिंखि पुलिस डिपार्टमेंट की आईजी डीआईजी यावना मकोक थोंबो ऑफिसर सिंगना volatile ओइबा मफम सिंग लेदुना सुपरवाइज तौरी आर्मी चॉपर सिंगना एरियल पेट्रोलिंग सथरी सिक्योरिटी फोर्स सिंगना रॉकेट कापलम याय हाइबा मफम सिंगदा ऑपरेशन सथना बलैरी आईजी के जेंतना मखा तारादुना ngang nungthil athengba masa khangdaba miyoi kharana khabai soida leiba tare suba amadi imphal la leiba ani suba MR lut tawna bahona bada police ka mukna bathoki tungda khabai soida reinforcement gi lakpa police team amada masa khangdaba singna nomai kapsulakpa thaudok to imphal east commando gi OC inspector case henry amadi constable isak gangmai asu apanangki khudakta police ki makok thongbu officer ADGP law and order L काइलुन मसा संगसिंदुना असु अपन नंगलबा पर्सनल लौथोक्तुना हॉस्पिटल पुखतकी मगोय फिबम खुदोंग थिनिङाय ओइद्रे ngaranggi thawdodra police की maikaidigi khut hanba yabane dubu mafhamadura leiriba misa miyam sokadabana khut handana lakpane ki IG ke zentana paugi mifamadu police की arm court yauna स्टेशन सिंगमदगी नोंगमई लाकपगी थबक मतुंग तौबिगनो लाइरिबो खुलाई सिंग स्टेट फोर्स न लॉ एंड ऑर्डर ngaकपदे सिजनारि बने नोंगमई सिंग लौखराबदि स्टेट फोर्स त करि सिजनागनि मारमसिना तुंग नोंगमई लाकपगी थबक तौबिगनो मतुंग तौरकलबदि डिपार्टमेंट अकन एक्सेस लौरकनि तंगाय फदरबदि सेंट्रल एजेंसी सिंग द थिगत हंदुना लोगयोबा अकन वसरक फंगनगनि ngarang ani suba amari tare suba MR da thokiba thawdo aduda atopa central force leramba taragadi khut halakpada miyoi ke asu apan yarongani haibu wafam thamki ngasigi pawgi mifam aduda sarugya khiba IGP intelligence ke kabibna phongdo khibada security force ki apun makangbuna kangpokpi Imphal West Bishnupur Susampur amari Imphal East kangpokpi ki thangnaba mafam singda coming operation sathabada sophisticated oirab kusukolaisin fogat ngamki सोशल मीडिया की खुथांग मियोय खरन अरानबा पाव क्या संदोक्तुन स्टेट की लॉ एंड ऑर्डर की फिबम से सोक्चिन हननब होनरिबा से थिंगनब कन होनरि अरानबा पाव संदोक सिंग खांगदोनबा पुलिस न होनरि मियामना सुयुमफम यावदबा पाव थाजबिगनो पुलिस कंट्रोल रूम दगी असेंबा पाव लौबियु हाइना अपील तौखि अतोप पावमना कमांडेंट आकाश की करेमनबा मानबा थवोंग एक्शन लौनबा तक्सिलकली जरीबमदा लेबा कुंथ्रागा मपन सुबा असम राइफल्स की कमांडेंट आकाश न जरीबम की सिंगदोंग लाइकाई की मेरा पाइबिसिन करेमनबा मान थवोंग सथखिबगी वीडियो फुटेज सम सोशल मीडिया दा वायरल ओइरखरे ngseyu angan bada district asi ki manung sana leiba ningthem khunau khul kuki khulai paibisna sangsilakuna phamung da tumduna leiba mitei khunja ma nungwena kaptuna halamkhiwa amadi maphamadu da khut thokna bada kuki khulai paiba amadi mitei khulngakpa ama laikhidabani thawdo du thokraba matung CO आकाश न रुसिंगबा खोंगबु अमना मफमदु तमना संगसिलकपदा सिंगदोंग लेकाई मपादा मेरा पाइबि सिंगना संगबथिंखि इमाइबेल सिंगा इमाइकेदिगी AR सिंग मफमदुदगी हनख्रो हाइबने सिंगबा होंजंग संगसिनबदा कमांडेंट आकाशना मनाकोंग मेनसिनदुना खरा लाउन हायु तादी हाइना नोक्रेम हाइगेमनबिगी मतौ उत्पगी वीडियो अमा वायरल ओइरखिबनि थाउदोदुगी वीडियो सोशल मीडिया दा वायरल ओइरखपदिगी CO सिगी मथक्ता सब साब सराकपिनबा माइके क्यारिगी तक्सिनरखि मणिपुर थोकलिबि इरांग असिदा सेंट्रल फोर्स न कुकी कुलाई पाइबिसंगी माइकेदा लेपलाब्रा हाइना मियामना वंग हंगनरिङै सेरक्ता CO आकाशना मेरा पाइबिस सातखिबा थवोंग असिना मियामना खल्लिबा वखलोन सिमेक सिंगले हाइबा वाफमसिंग थामलकली अदो हौजिकुइनदि मियाम पाउस मतांग सलुसिनजरगे मसु मियाम पुराना अपडेट ngamiनसि